şehrin her noktasında kendimi buluyorum. Fırsat buldukça şehirden biraz uzaklara kaçıp kahvemi, kitabımı alıp kendimle baş başa kalıyorum. Doğanın huzurunda sessizliğin arasında kaybolmak inanılmaz bir his. Hepimizin buna ihtiyacı var. Tarsus, doğasıyla gerçekten güzel bir şehir. Kahve ve gün batımı için en güzel noktalardan birindeyim. Kaybolurken kendini bulanlara selam olsun.